إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأتباعه الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله نفعنا به وبعلومه. فصل، أي هذا فصل. يسن, disunatkan, رفع اليدين, maangkat dua tangan, في أربعة مواضع, pada empat tempat. Jadi maangkat tangan itu sunat di ampat tempat ini nah dalam sembahyang. Yang pertama, عند تكبيرة الإحرام, ketika takbiratul ihram. Sunat maangkat tangan. Jadi maangkat tangannya itu sunat. Nang wajibnya tu Allahu Akbarnya ketika kita takbiratul ihram. Maangkat tangannya itu sunat haja. Arti sunat napa nah? Arti sunat itu gawian Rasulullah. Itu gawian Rasulullah. Jadi bila kita maangkat tangan, ingatakan ni gawian Rasulullah. Nah, jadi secara artinya apa? Mata batin kita, mata hati kita melihat Rasulullah. Seakan-akan mata hati kita ini melihat Rasulullah sedang maangkat tangan. Jadi kita kada melihat diri kita lagi. Kita kada memandang diri kita lagi. Kita kada maingat diri kita. Diri kita lanyap sudah, lenyap. Nang kita pandang ni gawian Rasulullah. Rasulullah nang bagawi, Allah nang manggawiakan. والله خلقكم وما تعملون. Nah, Allah nang mencipta kalian dan apa yang kalian perbuat. Amun kita kada tapandang ka diri lagi, ha? Di mana ada ria? Di mana ada ujub? Di mana ada sumbung? Kadada. Nah, itu jalan. وعند الركوع, dan ketika ruku'. Ya jua tu Rasulullah kaitu sidin. Bila sidin handak ruku', imbah membaca surah لكم دينكم ولي دين, maangkat tangan sidin, Allahu Akbar. Nah, hanyar ruku'. Itu. وعند الاعتدال, dan ketika i'tidal. Maangkat tangan jua Rasulullah tu. وعند القيام من التشهد الأول, dan ketika bangkit dari tasyahud awal. Ketika bangkit dari tasyahud awal. Artinya kalau bangkit dari rakaat pertama naik ke rakaat kedua, kada usah gin maangkat tangan, langsung haja andak, langsung haja andak ke sini. Nah, nitu. Langsung haja maandak ke sini. Misalnya kita ni rakaat kedua, rakaat kedua, ni rakaat pertama naik ke rakaat kedua. Jadi sunat itu bila kita naik dari rakaat pertama ke rakaat kedua, itu duduk istirahat dahulu. Ini banyak nang ditinggalakan urang, duduk istirahat. Ni sujud nah. Ni misalnya rakaat pertama lah. Ruku, Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Nah, ini rakaat pertama hanyar nah. Sujud. Duduk. Nah, kemudian nah, bangkit dari sujud kedua. Allahu Akbar. Nah, Kada usah nang angkat tangan itu, langsung aja, langsung aja. Nah, itu bila rakaat pertama naik ke rakaat kedua. Langsung aja tangan di sini andak nah. Kada usah gin Allahu Akbar, kada usah. Itu dalam mazhab kita Syafi'i kada disunatkan. Karena riwayat-riwayat itu para sahabat kadada nang malihat Rasulullah manggawi maangkat tangan nitu bila bangkit dari rakaat pertama ke rakaat kedua. Langsung haja sidin maandak di parut. Nah, langsung haja sidin maandak di situ. Nah, jadi duduk istirahat itu perlu banar diketahui dan diamalkan, digawi. Kalau ini contoh daripada hibatnya duduk istirahat nih lah. Kalau rakaat kedua itu si imam kada ingat tasyahud awal, langsung badiri, kada duduk istirahat, langsung badiri, berarti rakaat ketiga sudah, naik ke rakaat ketiga, tasyahud awal si imam kada ingat, ada menagur, "Subhanallah," ujar urang di belakang. Duduklah si imam, batal sembahyang. Itu jelas nih ta. Karena si imam ni sudah badiri, masuk ka rukun, maninggalakan rukun, babulik ka nang sunat, yaitu tasyahud awal. Itu batal nih tu si imam. Nah, si makmum pang, si makmum ni misalnya malihat imam kada ingat tasyahud awal, imam sudah badiri, makmum ni kaya apa? Makmum nih, apakah boleh tasyahud awal balambat pada imam, balain pada imam, atau langsung badiri jua si makmum sehingga tasyahud awal ditinggalakannya? Nah, jadi si makmum nitu boleh, sekali lagi, boleh inya badudi pada imam. Jadi si imam ni badiri, rakaat ketiga, si makmum inya membaca tasyahud awal. Boleh dengan catatan. Nah, dengan catatan si imam itu sebelum naik ke rakaat ketiga, inya duduk istirahat. Nah, inya duduk istirahat. Berarti ada nang diumpatinya nih. Begitu bangkit dari sujud, imam duduk istirahat. Naik langsung, tapi naik kada membaca tasyahud awal, maka si makmum ni boleh duduk karena inya umpat imamnya, walaupun si imam ni duduk istirahat, si makmum boleh duduk di situ, inya membaca tasyahud awal. Asal si imam duduk istirahat. Tapi bila si imam ni kada ingat duduk istirahat jua, duduk tasyahud awal kada ingat, duduk istirahat kada ingat, langsung badiri, maka si makmum itu kadada jalan malainkan umpat badiri jua mangikuti imamnya. Nah, di sini menunjukkan bahwa kedudukan duduk istirahat itu sangat penting dalam sembahyang. Ujar almarhum Guru Sekumpul, kebanyakan kita kamalingan di situ. Kan bahasa guru kamalingan. Siapa nang jadi malingnya? Syaitan. Napa nang hilang? Fadilat nang besar dalam duduk istirahat. Nah, nitu. Paham lah? Jamal, paham lah? Bujur-bujur. Bila kada paham, kusuruh ikam mantes lawan bedua. Nah, paham lah, paham lah? Paham lah ikam? Dos. Bujur-bujur, Dos. Paham kada? Hah? Paham kada? Kada. Nasib ikam tu, aku tuju kaya itu ikam. Wadah kada paham. Sini bediri. Jamal bediri. Nah. Nang kada paham teh. Sini, nah, kisahnya ikam mau jadi imam nah. Ikam jadi imam. Nah, sini. Oh. Sekira dilihat jua di kamera nah. Nah. Nah, nah, nah. Kisahnya kita paling-paling ada bodoh lo nah. Rukuk, anu, rukuk jamaah, rakaat pertama, rakaat pertama. Nah, ya, itidal. Ini rakaat pertama kisahnya lah. Nah, anu, rakaat kedua misalnya ada. Nah, ini kisahnya rakaat kedua, handak rakaat ketiga. Nah, terus sujud. Nah, tu duduk istirahat ngarannya. Nah, naik, naik, naik. Nah, Jamal boleh bertahan untuk membaca tasyahud awal. Kenapa? Karena si Daus inya duduk istirahat. Paham lah? Nah, seandainya bulik kam, kam sujud, kam sujud jamaah. Daus naik langsung. Nah, kaya itu. Ikam Jamalnya harus naik langsung jua. Kada boleh ikam duduk. Paham lah? Nah, paham lah, Nita? Nah, itu. Nah, ya. Nah, hebatnya duduk istirahat tuh. Nang mana lagi nang kada paham, nang mana lagi? Nah, nang kada paham mana? Ya, nang mana lagi, paham lah? Ajis paham lah, Jis? Mana paham? Berdiri ke sini. Jadi duduk istirahat itu luar biasa, luar biasa. Dalam sembahyang tuh, jadi rakaat pertama naik ke rakaat kedua sunat duduk, duduk istirahat. Amun rakaat kedua naik ketiga itu tasyahud awal. Rakaat ketiga naik ke rakaat keempat duduk istirahat. Rakaat keempat itu duduk tasyahud akhir. Intinya setiap naik itu ada duduknya, paham lah? Setiap naik, baik rakaat pertama naik ke rakaat kedua ada duduknya, duduk istirahat. Rakaat kedua naik ketiga duduk tasyahud awal. Rakaat ketiga naik ke rakaat keempat tasyahud, duduk istirahat. Nah, rakaat keempat duduk tasyahud akhir. Itu nang sunnah, nang memang sunnah Nabi. Jadi kalau kita misalnya bangkit dari sujud nang kaya langsung aja misalnya, nah, Allahu Akbar. Nah, itu langsung ngarannya. Itu sunnah duduknya tertinggalakan kita. Ujar Guru Sekumpul, kamalingan kita. Nah, kamalingan. Cuma nang ngaran kita ni kamalingannya urusan agama, kada tapi berasa. Coba kamalingan urusan duit, iyalah. Berasa banar. Itu binian lakian tuh. Binian lakian sunat duduk. Nah, malahan tadi kalau seandainya si imam nih kada ingat tasyahud akhir, kada ingat tasyahud awal, kada ingat tadi kaya Daus tadi, kada ingat misalnya langsung tasyahud, langsung naik rakaat ketiga, si makmum inya boleh bertahan untuk membaca tasyahud awal. Kenapa? Berkat si imam duduk istirahat. Nah, jadi inya kada mukhalafah dengan imamnya, kada bersalahan dengan imamnya. Walaupun imam kada tasyahud awal, tapi imam duduk, walaupun duduk istirahat. Nah, di situ kita boleh membaca tasyahud awal. Nah, itu. Nah, jadi masalah maangkat tangan. Jadi kalau bangkit dari duduk istirahat, kada disunahkan kita maangkat tangan. Nah, itu intinya itu aja. Bangkit dari duduk istirahat, kita kada disunahkan maangkat tangan. Tapi kalau bangkit dari tasyahud awal, kita sunnah maangkat tangan. Nah, itu. Faslun ay hadza faslun, syurutus sujudi sab'atun. Syarat sujud tujuh. Ay yasjuda ala sab'ati a'dha'in. Pertama, bahwa dia sujud atas tujuh anggota. Tujuh anggota tu dahi. Nah, dua telapak tangan, anu, dua lintuhut, dua telapak tangan lawan dua batin jari-jari batis. Paham lah? Nah. Jadi dahi, lutut, lapak tangan lawan batis. Dua, ya kalo, kiri kanan. Tujuh kah kada kah jumlahnya? Tujuh lah. Tujuh lah. Kalau labihan teh. Wa an takuna jabhatuhu maksyufatan, dan bahwa adalah dahinya itu terbuka. Nah, jangan nang kaya ini sembahyang. Kaya ini kada sah, dahinya tatutup. Atau bulang nang kaya sunan-sunan di film, film Sunan Sambilan, bulangnya nah ganal-ganal, artis jadi sunan bebulang, bulangnya menutup dahi, kaya apa nitu, sujud gin dibulang, kada sah. Jadi sujud gin dibulang kada sah, sujud dibulang tatutup. Jangankan nang kaya inilah. Mana surban, mana? Hah? Nah. Jangankan nang kaya ini, kita sujud nang lawan angguta gin lawan kada boleh. Ini maginnya kaya ini nah, kada boleh ini, nih. Nang ini haja nah. Tapi ini kisah nang ini manyatun di awak nah, nang bergerak dengan anu, dengan gerakan kita. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sah lah sujud di sini? Sah lah? Sah lah? Sah lah? Kanapa kada sah? Hah? Kanapa? Nah, ya Allah. Nah, ini masih menyatu lawan awak kita, ya lah. Nah, sini nah, bawa rancak menu. Oh. Ini kalau mau kisah jadi sunan nih. Kisah jadi syekh besar. Waktu sujud nah aja, nah aja, nah. Nah, bahaya nih. Sama ai sujud nang kaya ini jua. Nah, sama sujud nang kaya ini, sama. Walaupun, nah, tapi sujudnya ini kan bergerak dengan gerakan kita lah. Berarti ini sama menyatu di awak. Boleh, tapi surbannya panjang 10 meter di saya. Nah, 10 meter panjangnya. Artinya kaya ini, hujung ke hujung ini kada bergerak dengan kita bergerak. Lah. Nah, ini panjang. Jadi kisahnya panjang nih. Jadi kita bergerak nih kada tergerak. Nang kita sujud itu kada tergerak. Maka itu hukumnya seperti infisal, terpisah. Paham lah? Hah? Sama nih, ini nah, kaya ini nah. Ini bila ini bagus nih. Nang kada betali ini bagus. Tapi amun nang betali, bergerak talinya dengan kita bergerak, itu hukum ittisal, hukum tersambung lawan kita. Maka bila misalnya nang di hujung situ ada tahi cacak, talinya tuh tahi cacak, nah, tegisir-gisir dengan kita sujud, dengan kita ruku, maka hukumnya kita tersambung lawan najis. Maka sembahyang kita kada sah. Nah, jadi baik nang kaya ini. Aja mun nang betali itu kada apa-apa, tapi aman, pastikan kadada najis. Nah, kadang-kadang amun di pesantren ni kira-kira tabarasih haja pang. Tahun di Ariala, kadang-kadang di kampung di langgar tu wadah mik haja batahi cacak di saya. Iyalah. Wadah mik haja. Nah, buka maginnya hibak tahi cacak. Yang di kutak-kutak anu tuh. Nah, tu di langgar kami pang bahari waktu di Barabai tuh. Dasar bujur nih tuh. Jadi tahi cacak. Maka mik nang batali nih tuh baandak di sini. Maka talinya handap. Hukumnya itu ittisal dengan najis. Kemudian wat tahamulu birasih. Tahamul, menekan, birasih, dengan kepalanya. Artinya sujud itu jangan ditahan kepala kita. Nah, kalau dalam anu tuh, dalam kitab anu dijelaskan, seandainya ada kapas di pasujudan kita, linyik kapas tuh, linyik, ya lah. Jadi waktu sujud tuh jangan ditekan, jangan ditahan tuh, jangan ditahan. Sabujur harusnya aja, saapa beratnya kapala kita, nah, bujur-bujur tanda kepasrahan kita lawan Allah Ta'ala waktu sujud, nah, pasrahakan bujur lawan Tuhan, kapala ini jangan ditahan-tahan. Tapi jangan jua talalu ditikin, kena lingsak dahi. Kemudian wa adamul huwiyyi li ghairih, ketiadaan turun untuk selain sujud. Turunnya tu nah semata-mata handak sujud. Bila turunnya itu karena selain sujud, baasa bebulik. Tajurangkap misalnya, mambuang supan, salajur ai sujud. Nah, misalnya nih, ya aku misalnya lah, nih ruku, pas nini tak anu, tekan sana. Sami Allah liman, Allahu Akbar itu nah. Tajurangkap itu, ah, cukup membuang supan lawan Jamal, aku baik sujud salajur. Nah, itu kada boleh Jamal ai. Bila tajurangkap tu bebulik baasa. Aku rancak mun handak tajurangkap, anu, nang betali nih, mudahi nih, kebetulan nih, buhan anu nih. Aku handak tajurangkap, rancak aku nang tatahan handak berdiri tu nah. Handak tajurangkap. Tapi untung sembahyang sunat masih dimaapi, anu, ada gerakan sedikit daripada sembahyang fardu. Ada kita umpat mazhab lain. Jadi kawa beinda. Nah, mengitar. Handak tajurangkap. Mana tajajak batis lah, tajajak anu lah, talinya nih. Berarti sebenarnya praktis nang kaya ini pang. Beinda, mun diindakan bedahulu kawa ai, cuma kadang-kadang kada ingat, ya kalo, Jis? Kada ingat. Jadi ibarat tajurangkap tu bebulik baasa, jangan salajur. Jangan salajur. Kemudian wa alla yasjuda ala syai'in yataharraku biharakatihi, bahwa tidak sujud dia atas sesuatu, yataharraku, yang bergerak itu sesuatu, biharakatihi, dengan geraknya. Ya, kaya tadi sudah dicontohakan. Basurban tadi, han. Basurban tadi nya begarak, begarak jua, nya naik, naik jua, nya turun, turun jua. Nah, itu kada sah. Kemudian wartifa'u asafilihi, taangkat bagian bawahnya, ala a'alih, atas bagian atasnya. Nah, wartifa'u asafilihi, taangkat bagian bawahnya, seperti bukung, kan ini bagian bawah nih, taangkat ala a'alihi, di atas bagian atas anggotanya. Jadi bagian atas napa? Bagian atas napa? Hah? Bagian atas napa? Kapala. Jadi Allah Ta'ala tu katuju banar lawan hamba nang sujud tu. Karena jar Tuhan, anggota nang disayanginya, anggota nang dilindunginya, anggota nang dijaganya. Begitu inya bahadap di aku, jar Tuhan, diandaknya ka tanah. Diandaknya ka tanah. Kita kalau ditampar urang di batis, di tangan, kurang labih, tapi bila dihantam urang di muha, bisa emosi tu, bisa bakalahian tu, bisa bakalahian. Tapi lihat, Ketika sujud, muha nang kita sayangi, kita andak ke tanah. Wajah nang kita rawat, nang kita jaga, kita andak di tanah. Nah, jadi Allah Ta'ala itu sangat cinta kepada hambanya nang sering sujud. Rasulullah mengatakan, "Aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid." Paling dekat hamba dari Tuhannya adalah ketika dia sujud. Satu. Nang kedua, fadilat banyak sujud ini, fadilat sujud nih. Ketika ada sahabat Nabi meminta lawan Nabi sakira bakawan Nabi di surga. "Wahai Rasulullah, ulun minta doa lawan pian." "Minta doa napa?" jar Nabi. "Ulun handak murafaqataka fil jannah, ulun handak bakawan pian di surga." Ujar Nabi napa? "Ayo," jar Nabi, "aku doakan, tapi fa a'inni ala nafsik bikasratis sujud." Bantu aku, jar Nabi, untuk sakira hajat ikam tu kabul, hajat ikam tu diperkenankan Allah, bikasratis sujud, dengan banyak sujud. Oh, jadi orang nang banyak sujud artinya banyak sembahyang. Itu temannya Rasulullah di surga. Arti murafaqatah itu bukan artinya sarumah lawan Nabi, kada. Kawan dekat tuh artinya pabila haja badapat Nabi, pabila haja badapat Nabi, kawa. Nah, itu murafaqatah tuh. Sama orang nang parak lawan guru ja, parak lawan guru, sarumah leh lawan guru? Ha? Satilam leh lawan guru? Sakalambu kah? Kaya apa sinun bini sidin? Nah, artinya nang dekat lawan guru tuh, pabila haja badapat guru. Nah, pabila haja badapat guru, kawa. Itu orang dekat nang caluk mulang anu guru tuh. Kadada hijab, kadada dinding, kadada nang manangati tu nah. Nah. Handak nang itu lawan Rasulullah di surga, banyaki sembahyang. Baik sembahyang fardu ataupun sembahyang sunat. Karena ujar Nabi jua, "Fa a'inni ala nafsik bikasratis sujud." Banyak sujud. Tampulu, tampulu, tampulu Ramadan. Sayangannya kada tarawih. Apalagi santri, bagana di pesantren pulang, kada tarawih, rugi kalo. Mun kawitan nyangka baik banar anak, iyalah, mun nyangka baik banar. Ada ja ganal pahala sembahyang Isya berjemaah pada tarawih. Bujur ai. Ganal pahala ba'diyah Isya pada tarawih. Bujur ai. Tapi tarawih itu handak ganal pahala dua caranya. Ganal tu pahala, ada haja. Bila handak mencari handak baganalan pahala, ada haja. Niat tarawih tu satu, usalli sunnatat tarawih wa sunnatal awwabin rak'atain lillahi ta'ala. Aku sembahyang sunat tarawih sekaligus sunat awwabin dua rakaat karena Allah. Wan. Setiap enam rakaat dapat pahala 20 tahun beribadah siang malam. Ayo, berapa? Udah. Handak ganal lagi pahalanya. Jadikan tarawih itu fardu. Usalli salat tarawih al-mandzurah rak'atain makmuman. Nah, fardan makmuman lillahi ta'ala. Itu niatnya, usalli salat tarawih. Aku sembahyang salat tarawih al-mandzurah yang dinadarkan. Rak'atain, dua rakaat. Dan fardan, fardu hukumnya, makmuman lillahi ta'ala, begitu imam. Jadi fardu tuh. Jadi rugi ini tampulu jalan. Amun kada bulan puasa, kadada lagi cara betaha, tagawi 20 rakaat habis Isya. Kala Jamal. Hah? Jangankan tarawih nang 20 rakaat, Jamal ai. Witir nang sarakaat haja gin kada tagawi imbah bulan puasa. Jarang. Nang sarakaat haja tu. Ya kada? Nah, nang istiqamahnya nang sarakaat haja gin, kada usah witir tiga rakaat. Nang sarakaat haja. Bulih lih banazar kaya itu? Napa kada bulih? Nazar itu ada nazar tabarrur ngarannya. Tabarrur tu semata-mata kita handak lebih mendekatkan kepada Allah. Aku banazar hari ini aku handak basadakah sejuta. Nah, itu nazar nang tabarrur nitu, kada nang nazar nang balas jasa. Kebanyakan kita ini banazar bila kabul hajat, hanyar banazar. Bila kabul, aku jua bila kabul hajat, bila daganganku payu, bila tanahku payu, bila tokoku payu, bila rumahku payu, aku banazar. Tu nazar nang balas jasa ngaran itu, mahadang Allah dahulu berbuat baik ke saurang. Coba banazar nang murni haja, kita handak lebih dekat lawan Allah, nazarkan. Maka dengan dinazarkan, sesuatu yang asal hukumnya sunat jadi wajib. Tuntung baisa, kita bapikir nikmat Allah. Alhamdulillah, aku diberi Allah Ta'ala nikmat iman, nikmat saharian nang ini aku diberi Allah Ta'ala. Artinya, napa, nikmat kawa puasa, kawa baca Quran, ni kawa nah, aku dipilih Allah, kawa sujud lawan Allah. Nah, aku handak banazar ai nah. Aku banazar karena Allah Ta'ala, banazar sembahyang tarawih dua rakaat dahulu. Jangan langsung banazar 20 rakaat, jangan. Kalu di tangah jalan raum, yalah. Dikada kaina. Banazar tunggal dua rakaatan haja. Tuntung salam, banazar pulang. Aku banazar sembahyang tarawih dua rakaat karena Allah. Hah? Sembahyang pulang. Jadi wajib. Pahalanya ganal banar. Nya bila sunat digawi di Ramadan sama pahala wajib. Bila wajib digawi di Ramadan, 70 kali lipat pahalanya pada sembahyang di luar Ramadan. Han? Khatimatun ai hadhihi khatim. Jadi ini tuh untung banar dah urang nang ini di selama Ramadan nih dimanfaatakan untuk banyak sujud lawan Allah. Habib Umar tuh sidin samalaman 100 rakaat sembahyang tarawihnya aja, karena witir tiga rakaat aja. Itu nang tarawihnya sidin bila habis magrib sidin buka tuh kurma tiga bigi, zam-zam, baibadat tuh. Habis magrib sidin sembahyang tasbih mahadang isya, imbah isya sidin jadi imam di Darul Mustafa nitu dua juz samalaman. Sidin dua juz, kita sahajuz aja sih nah. Habib Umar dua juz, karena sabulanan tuh dua kali hatam sidin. Sidin imam tuh. Nah, tuntung di Darul Mustafa tuh sidin tulak, tulak ke masjid nang inya di Tarim tuh ada jam 10, ada jam 12, ada jam 2, ada jam 3. Nah, lima tempat haja nang didatangi, 20 kali lima berapa? 100 rakaat. Urang asik, asik di lawan akhirat urang. Mun kaya kita ni asik proyek, ya lah. Nah, asik dunia, dapat apalagi proyek, umai. Bila takana musim proyek, ka masjid saja kada mancungol. Nah, itu. Tuh urang nang jauh pang. Wattuma'ninatu fih, dan tuma'ninah pada sujud. Tuma'ninah pada sujud tuh betanang, sekira anggota ni diam, nah, sekadar mengucap subhanallah. Khatimatun ai hadhihi khatimatun, ini penutup tentang sujud. A'dha'us sujudi, anggota-anggota sujud itu sab'atun, tujuh. Pertama, al-jabhatu, dahi. Yang kedua, butunul kaffain, batin dua telapak tangan. Yang ketiga, warrukbatani, dan dua lintuhut. Nah, dahi satu, Telapak tangan dua, tiga sudah. Rukbatan lintuhut dua. Berarti lima. Wa butunu asabi rijlain, dan batin jari-jari dua batis. Batin jari-jari dua batis. Jadi sujud itu sakawanya, sakawanya lah, nih nah, batis tu harus nih nah talipat. Nah, itu sujud. Karena ini lah, karena ini harus di anu nih tuh. Nah, ini harus saapa kawa. Tapi amun urang luka, amun urang tasalihu jariji, kada kawa inya kaya ini, kada papa. Kada papa nang kaya ini. Tapi amun sihat dalam kondisi normal, ketika sujud harus, nah, sakira nah, jari-jari batis itu bujur-bujur talipat. Bujur-bujur talipat. Nah, bujur-bujur jari-jari batis tuh. Jadi amun urang sujud nang kaya ini batisnya, nang kaya ini, adalah, bahanu adalah. Batis ini adalah. Bila kadada penghalang, marga kulir haja, kada sah sembahyangnya. Sujudnya kada sah. Amun nang sakit kada batis, garing kada, tasiluhu kada, nangapa kada, kaya ini sujud. Nah, kaya apa? Nini nah, batis kaya ini sujud kaya apa nih tuh? Maka ada kalo mun urang tuha, mungkin sidin dasar sakit batis, nya rematik, dasar urang tuha nih, iyalah. Amun anum kaya Madani nih, kada kawa jua. Ya, Pak. Jadi disuruh sujud tujuh anggota, dahi, telapak tangan, napa lagi, lintuhut lawan batis. Hati pang, napa kada disuruh sujud? Hah? Hati napa kada disuruh sujud? Ini pertanyaan nah. Nah. Hati napa kada disuruh sujud hati? Ha, Jis? Dahi sujud, telapak tangan sujud, lintuhut sujud, batin dua batis sujud. Hati pang napa kada disuruh sujud? Hati yang bersujud. Ha? Maka hati itu anu, hati itu nang rajanya anggota. Hati ini nang vitalnya. Kenapa hati kada disuruh? Jadi apa yang dimaksud hati yang bersujud? Nah, banyak urang hanya sujud tujuh anggota nih haja. Sementara hatinya kada sujud. Jauh dari Allah. Hatinya kada sujud, bahkan ingkar dengan Allah. Jahir anggotanya haja sujud, seperti urang-urang munafik, tapi hatinya ingkar lawan Allah, jauh handak sujud kepada Allah. Kalau anggota tujuh haja nang sujud, hati kada sujud, tetap berbahaya kita, tetap berbahaya. Jadi hati ini harus sujud. Nah, macam apa hati itu sujud? Sakira hati ini sujud. Sakira hati ini sujud macam apa? Hah? Dalam Al-Quran, "Wasjud waqtarib." Sujudlah engkau, hai Muhammad. Jadi nang disuruh sujud itu Muhammad. Nah, jadi hati yang bersujud adalah hati yang ingat asal kejadian diri dari Nur Muhammad. Itu nang sujud. Nah, mun kita nang ini anunya aja. Jadi bila kita ingat diri asalnya dari Nur Muhammad, Nah, itu hati kita sedang sujud lawan Allah Ta'ala itu. Faslun, ay hadza faslun. Allahu a'lam. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa taufiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.